Croeso chi yma i'r Gell ar ddiwrnod arall. Mae'n dda iawn gen i gael eich cwmni chi. Rwan, mi oedd dydd Gwener dwytha yn ddiwrnod arbennig yn tŷ ni wrth i Heledd gyrraedd adref o'r Eidal. Mae wedi bod yno ers sawl blwyddyn yn gweithio gyda'r mudiad Cristnogol IFES sy'n cefnogi undebau Cristnogol yn y prifysgolion drwy'r byd. Ond mi ddoth i chyfnod hi yno i ben a bydd yn symud ymlaen i Iwerddon ymhellach ymlaen yn yr haf. Ond i ni mae cael ei adref am ychydig wythnosau yn llawenydd ac yn fendith yn sicr. Mae wedi bod yn teithio nôl amlaen fel hyn ers blynyddoedd, ond y tro hwn, mi oedd pethau chydig bach yn wahanol. Cyn dod adre, roedd yn gorfod cael prawf i ddangos i bod hi'n rhydd o Covid-19. Mi oedd ganddi ffolder mawr yn llawn o ddogfennau i ddangos yn y maes awyr yn yr Eidal, ac yna wrth iddi newid yn awyren yn Amsterdam, mi oedd rhaid checio'r holl ddogfennaeth eto, ac yna wedi cyrraedd y wlad hon. Mae wedi gorfod hunan ynysu am 10 diwrnod yn yr oruwch ystafell yn tŷ ni, a chael 2 brawf arall. I gyd mwyn dangos i bod hi heb ei heintio. Ac mae'r NHS wedi bod mewn cysylltiad yn barod i ddiogelu bod hi yn dilyn y rheolau. Dyna'r dyddiad ydyn ni'n byw ynddyn nhw'n de. Cyn cael rhyddid i fod yma, mae'n rhaid iddi brofi i bod hi'n rhydd o'r aflwydd Covid hwn. Ac erbyn hyn, mae yna sôn yn does am basbort iechyd, i brofi'n bod ni wedi cael yn brechu a bydd rhaid dangos hwnnw cyn cael mynd i mewn i ambell i ddigwyddiad neu deithio i wledydd tramor. Ond, wrth gwrs, di'r drefn ddim wedi dod mewn pryd i Gymru allu teithio i weld y gêm yn erbyn Denmark yr wythnos yma. Oherwydd ydych chi ddim yn gallu deud jyst wrth edrych ar rywun os dyn nhw wedi cael y feirws neu os dyn nhw efo'r afiechyd. Mae yna symptomau sy'n awgrymu efallai, ond yn y pen draw, rhaid mynd yn ddyfnach os am brofi go iawn eich bod chi'n iach. A dyna pam fod Heledd wedi gorfod mynd i'r fath drafferth cyn dod adref. Cwestiwn mwy dwys, wrth gwrs, na'r un am deithio dyddiau hyn, ydy'r un am hawl i fynediad at Dduw. Pa fath o brawf sydd ei angen mwyn yn bod ni'n gallu mentro i mewn i'w gwmni fo? Ar un olwg mae'r Beibl yn awgrymu fod yn beth anodd tu hwnt i gyrraedd y safon. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn sôn am y bywyd sanctaidd hwnnw. Nad oes modd i neb weld yr arglwydd hebddo. Dyma'r Duw sy'n dan ysol. A'r salmydd yn gofyn pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd a phwy a saif yn ei le sanctaidd ef, cyn dod nôl efo'r ateb, y glân ei ddwylo ar pyr o galon. Yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll ac heb dyngyn gelwyddog. Mae'r safon mor uchel, fel i fod mewn salm arall yn dweud, os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd all sefyll. Ond mae yna ateb arall yn does, yn efengil Iesu Grist. Y wir mi welodd y salmydd hyn, oherwydd mae yn deud, os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd all sefyll, ond y mae gyda thi faddeuant. Mae Duw wedi gwneud y ffordd ato mor rhyfeddol o rwydd yn wir. Os dim ffurflen i'w llenwi, dim brechiad i ni orfod chwilio amdano. Yr unig beth mae Duw'n gofyn i wneud ydy pwyso. Pwyso ar yr hyn mae o wedi ei wneud. Mae'r adnod honno mor gyfarwydd mae'n swnio fel ystrydeb, ond yn aml mae'r ystrydebau yma yn wir yn tydyn nhw. Do caro Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo, beidio a mynd i ddistryw ond cael bywyd rhagwyddol. Mae wedi trefnu ers cyn yn bod ni fod na ddrws agored yn mynd i fod i ni fedru i gyrraedd. A wir, does dim rhaid i ni ddringo ato, mae o wedi dod ato ni. Y problem ni ydy, yn bod ni'n chwilio am ryw ffordd arall o droi at Dduw. Rywsut, da ni isio bod wedi gwneud rhywbeth sy'n golygu bod ni'n heiddi i sylw fo, a da ni'n gwrthod gadael ar yn hunan gyfiawnder. Rywsut da ni'n dweud, arglwydd, mae rhaid i ti wrando arna i, mae rhaid i ti ddod yn agos oherwydd
yn bod ni wedi gwneud rhywbeth. Tra byddwn ni'n pwyso ar y pethau yma, mi fydd y drws at Dduw yn ymddangos wedi gloi, mi fydd o'n teimlo'n bell, mi fydd o'n ymddangos allan yn cyrraedd ni. Ond unwaith da ni'n gollwng gafel ar yr hyn yn ymdrech, ac yn dibynnu ar ymdrech i Iesu yn dwyn yn beie. Troi'n ffydd yn Iesu di ffordd arall o fynegu hyn ynddo. Yna, fe ffeindio ni fod na ddrws sydd na gored led y pen at y Dduw. Sut mae arnoch chi heddiw? Ydy Duw yn ymddangos yn bell, yn ddiarth, y tu hwnt i'ch cyrraedd chi? Tybed i rai ohonoch chi, ydych chi ar adegau wedi profi Duw yn agos ond heddiw i fod o fel sef o wedi ymbellhau. Ydych chi'n ofni bod chi wedi siomio a felly fod o allan o'ch cyrraedd chi? Tydi cariad Duw ddim yn dibynnu ar yn teilyngdod ni. Mae yna gan glywes i wythnos diwethaf yn sôn am gri o galon rhywun am gariad. Will you send someone to love me, who will love me for me, not for what I have done or what I will become? Dim byd dwi wedi wneud, dim byd dwi'n mynd i allu i gyrraedd. Ie, mae'r gwahoddiad yna. I rai ohonoch chi am y tro cyntaf efallai, ac i eraill am y milfed tro. Fel y doth gwahoddiad at y creadur anheilwng ac unig hwnnw un dydd Saceus. Saceus, tyrd, mae'n rhaid mi aros yn dy di heddiw. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd, wrth droi ata ti y bore yma, da ni'n cyfadden a da ni'n gwybod beth sydd yn blaen ni heddiw. Ond yr un peth fydd yn gwneud y diwrnod yma'n ddiwrnod da i ni ydy, os y byddwn ni'n profi dy gwmni di. Da ni'n dod ata ti yn gweddio o Dduw yn tad, a gawn ni wybod rhywbeth amdana ti yn agos ata ni. Rhywbeth amdana ti yn sibrod yn calonau. Yn dy garu, wyt ti'n eiddo i mi. Nid oherwydd be wyt ti wedi wneud, nid oherwydd be wyt ti yno ti dy hunan, ond oherwydd yr hyn mae Iesu wedi wneud drosto ti. A gad i ni orffwys yn y cariad hwnnw. Amen. Wel, fel dwi'n dweud, mae'n braf iawn cael Heledd adre, ac os bydd Dyw'n caniatáu, bydd o'i Myfyrdod arall cyn bo hir.